لله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, alim ulama, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertama-tama, senantiasa kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan anugerah yang selalu diberikan kepada kita semua. Dan juga salawat dan salam selalu kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut ila yaumil qiyamah. Lanjutan dari minggu yang terdahulu, yaitu ayat yang ketiga dan keempat, kelima dari surat Al-Baqarah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Terjemah daripada ayat itu adalah orang-orang yang beriman dengan yang gaib. Orang-orang yang beriman dengan yang gaib dan mendirikan atau menegakkan sembahyang dan daripada rezeki yang Kami berikan kepada mereka, mereka menafkahkannya. Dan orang-orang yang beriman dengan kitab yang diturunkan kepada engkau dan kitab yang diturunkan dari sebelum engkau, dan dengan akhirat mereka itu meyakini. Mereka itulah atas petunjuk dari Tuhan mereka, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Nah, para muhibbin rahimakumullah, dari tiga ayat ini, ayat ketiga, keempat, dan kelima, para ulama tafsir menyimpulkan bahwa miftahul huda wal falah khamsatun. Kunci daripada petunjuk dan keberuntungan dunia akhirat itu ada pada lima perkara. Orang-orang yang beruntung dunia akhirat, orang-orang yang selalu berada di jalan petunjuk Allah, ialah orang-orang yang mengerjakan, melakukan lima perkara di dalam ayat-ayat tersebut tadi. Yang lima perkara itu adalah, pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Artinya al-iman bil ghaib, beriman dengan yang gaib. Yang kedua, iqamus shalah, menegakkan, mendirikan sembahyang. Yang ketiga, infaqul malil halal fi wajhim masyru', menafkahkan, mengeluarkan harta yang halal pada jalan yang disyariatkan. Yang keempat, al-iman bil Quran wal kutubis samawiyah, beriman dengan Al-Quran dan seluruh kitab-kitab samawi. Dan yang kelima, al-yakin bil akhirah, yakin dengan akhirat. Nah, lima perkara itu miftahul huda wal falah, kunci petunjuk dan keberuntungan. Jadi yang pertama, al-iman bil ghaib. Iman itu artinya, menurut sebahagian para ulama, dari berbagai macam pendapat, kita ambil salah satunya adalah iman itu huwa tasdiqul qalbiyyu, Artinya membenarkannya hati. Jadi iman ini artinya perkara hati. Hati membenarkan. Itu iman. Gaib itu artinya ma ghaba anil hawasil khams, sesuatu yang tidak terjangkau oleh panca indera yang lima ini. Itu gaib. Yang kada terjangkau oleh panca indera, yang kada bisa diperdapati oleh panca indera yang lima. Fayadkhulu fihi, maka termasuklah di situ at-tasdiqul qalbi, membenarkannya hati, billah, dengan Allah, wa malaikatihi, malaikatnya, wa kutubihi, kitab-kitabnya, wa rusulihi, rasul-rasulnya, wal yaumil akhir, hari kiamat, wa bil qadar, dengan takdir, khairihi wa syarrihi, baik dan buruknya, minallah, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu perkara yang gaib. Bila kita percaya kepada yang tersebut tadi, sudah termasuk kita dalam alladzina yu'minuna bil ghaib. Allah itu gaib. Kenapa? Kada bisa dilihat dengan mata zahir ini. Malaikat gaib jua. Kada bisa dilihat jua malaikat dengan panca indera kita. Kutubihi, kitab-kitab Allah, itu pun gaib. Kita kada pernah tahu bagaimana, macam apa Allah menurunkan kitab kepada Rasulnya. Itu gaib bagi kita. Wa rusulihi, rasul-rasul Allah pun gaib bagi kita. Wal yaumil akhir, hari kiamat, masih gaib jua lawan kita. Dan takdir pun gaib jua. Nah, bila kita percaya semua itu, sudah kita termasuk yang pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib tadi, percaya. Para muhibbin rahimakumullah, iman, pertama iman. Imam Al-Bukhari mengatakan dalam kitab beliau Sahihul Bukhari, Al-Jami'us Sahih, "Al-iman yazid wa yanqus." Keimanan kita kepada hal-hal yang tersebut tadi bisa bertambah, bisa berkurang. Artinya keimanan kita bisa menguat, bisa melemah. Keimanan kita bisa semakin tajam atau semakin tumpul. Jadi iman nang ada pada kita ini yazid wa yanqus, bertambah berkurang. Kadang-kadang iman kita naik, kadang-kadang iman kita turun. Nah, macam sinyal. Tahulah sinyal. Nah, kadang-kadang sinyalnya ada sampai ke atas, kadang-kadang kada sing sinyalan sama sekali. Nah, itu iman seperti itu. Yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Iman kita itu dia bertambah dengan sebab perbuatan taat. Kita berzikir, bersalawat, berkumpul di majelis ilmu, itu menambah iman. Nah, menambah iman. Wa yanqusu bil ma'siyah, dan iman itu berkurang dengan perbuatan maksiat. Kita berbuat maksiat, iman kita turun, iman kita turun. Nah, para muhibbin rahimakumullah, bahkan ada beberapa macam maksiat yang bila kita lakukan, iman kita sudah hilang sama sekali. Sinyalnya sudah kadada lagi. Kalau handphone tu kada basinyal, kaya apa ja larangnya kada baguna. Handphone tu kada basinyal, kaya apa ja larangnya handphone kada tapakai. Mangirim kada kawa, manarima kada kawa. Nah, urang manusia nang sinyal imannya ini hilang, diberi nasihat kada masuk, inya memberi nasihat pun kada bisa jua kepada orang. Nah, jadi iman dengan sebab berbuat satu maksiat ada kadang-kadang hilang sama sekali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man zana aw syaribal khamra naza'allahu minhul iman kama yakhla'ul insanul ghamisa min ra'sih, rawahul Hakim. Barang siapa berzina, barang siapa berzina atau dia meminum minuman keras, Allah cabut daripadanya iman sebagaimana mencabut, melepaskan seseorang akan bajunya dari kepalanya. Nah, jadi perbuatan zina menghilangkan iman sama sekali. Minum minuman keras menghilangkan iman. Allah cabut iman seperti kita memacul baju gamis nah ke atas. Rasulullah bersabda lagi, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min," ila akhir. Rawahul Bukhari wa Muslim. Tidak berzina orang yang berzina itu ketika dia berzina, dia sedang beriman. Tidak mencuri orang yang mencuri itu ketika dia mencuri, dia sedang beriman. Dan tidak minum minuman keras orang yang minum minuman keras ketika dia minum minuman keras itu, dia sedang beriman. Jadi artinya orang yang melakukan tiga perkara itu, waktu dia melakukan itu, imannya kadada sama sekali. Imannya kadada sama waktu dia melakukan itu. Zina, minum minuman keras, pencurian. Ini merupakan tiga macam pekat penyakit masyarakat. Baik masyarakat bawah, masyarakat kelas atas, masyarakat kaya, masyarakat miskin, masyarakat swasta, masyarakat pejabat, kada lepas daripada salah satu antara tiga itu penyakit masyarakat. Minum minuman keras, orang miskin kada kawa nukar nang larang inya. Nangapa kah diminumnya, spiritus kah? Nah. Nah. Orang kaya mungkin minuman nang larang-larang sama pada memabukkan. Nah, kenapa tiga macam ini maksiat sampai menghilangkan iman waktu kita melakukannya? Waktu seseorang melakukan itu hilang imannya. Pertama adalah zina. Perbuatan zina ini begitu keras ancaman Allah, sampai-sampai ada sebagian ulama menyebutkan dalam kitab Al-Kabair, ini peringkat dua sesudah syirik dengan Allah. Zina ini menghancurkan tatanan masyarakat, dan zina ini kalau dia jadi anak akan menumbuhkan generasi yang haram. Bila generasi haram ini berkembang biak, otomatis dipenuhi manusia-manusia yang haram. Nah, itu sebabnya zina ini. Rasulullah menyatakan dalam hadis, "La yadkhulul jannata lahmun nabata min haram." Tidak masuk surga daging yang tumbuh daripada yang haram. Fannaru aula bih, neraka lebih patut dengannya. Itu daging yang diberi makan dengan makanan yang haram, apalagi sebagian awaknya daripada yang haram. Kalau di kampung kita ada 10 generasi haram macam ini, hancur kampung kita. Kenapa sebabnya? Karena generasi yang badannya ini haram, perbuatannya tentu akan berbuat kerusakan-kerusakan di muka bumi ini. Itu pertama itu. Makanya orang berzina itu hilang iman waktu dia berzina itu. Dan lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man zana zuniya bih." Barang siapa berzina, maka akan dizinai orang jua dia. Maksudnya, siapa berzina akan dizinahi orang jua bininya atau anaknya atau keturunannya. Ini Rasulullah mengatakan demikian dalam kitab Al-Jami'us Shaghir, Imam Suyuti. Man zana zuniya bihi. Bila kita berzina, bini kita kena jaga. Kada bini anak, kada anak cucu, kada cucu pembantu. Nah, ini Rasulullah sudah mengatakan, "Man zana zuniya bihi." Makanya keras larangan Allah terhadap zina ini. Di dalam kitab Faidul Qadir, Syarah Jami'us Shaghir, disebutkan di situ, "Inna waladaz zina la yadkhulul jannah ila sab'ati aba, fa khaffafallahu an hadhil ummah ja'alaha ila khamsati aba." Anak zina tidak masuk surga sampai tujuh turunan. Kemudian Allah meringankan untuk ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah jadikan menjadi lima generasi keturunan. Nah, itu anak zina. Waladuz zina syarru tsalasah, kata Rasulullah. Anak zina ini yang paling jahat di antara tiga. Abahnya, laki-lakinya, bebiniannya, anaknya kena. Abahnya jahat karena berzina, mamanya jahat, jahat karena berzina. Anaknya yang paling jahat. Nah, anaknya. Nah, jadi zina ini kalau andai kata dibiarkan, timbullah generasi-generasi yang haram, timbullah generasi-generasi yang akan berbuat kekacauan-kekacauan di masyarakat nantinya. Makanya taliti ha manusia-manusia nang pina macam-macam, taliti pang keturunannya kaya apa. Barangkali asal usulnya kada jelas. Jadi hati-hati memilih minantu, calon minantu. Bujur-bujur lihati anak nih nah. Bakal laki anak nih. Anak siapa, cucu siapa, buyut siapa, cicit siapa, munnya tahu. Nah, minimal inggat kai. Oh, ini anak si Pulan. Pulan orang saleh. Anak si Pulan lagi. Nah, ayo. Jangan sembarangan mengambil minantu. Jangan karena sugihnya, jangan karena jabatannya, jangan karena katampanannya, ambil minantu. Anak siapa kada jadi masalah. Nah, ini kena merusak anak kita nang ada pulang. Maka penyakit nang kaya ini lakas menjalarnya daripada kita kebaikan menjalar kepada orang lain. Nah, zina itu. Yang kedua tadi yang menghilangkan iman, minum arak, minum minuman keras. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man syaribal khamra wa lam yaskar a'radallahu anhu arba'ina lailah, wa man syaribal khamra wa sakira lam yaqbal minhu sarfan wa la adla arba'ina lailah, fa in mata fiha mata ka'abidi wathan." Rawahul Hakim. Barang siapa minum minuman keras dan dia tidak mabuk, Allah berpaling daripadanya selama 40 malam. Barang siapa minum minuman keras dan dia mabuk, Allah tidak akan menerima ibadah fardu, ibadah sunatnya 40 malam. Jika dia mati dalam 40 malam itu, dia mati seperti ka'abidi wathan, seperti penyembah berhala. Pikirakan orang-orang mati nang overdosis tu kaya apa? Orang mati kebanyakan minuman keras mati, nah itu 40 hari aja itu masih berpengaruh, apalagi saat itu. Nah, jadi minum arak meruntuhkan iman. Zina, minum arak, mencuri. Zina berhubungan dengan keturunan, keluarga. Arak berhubungan dengan individu seseorang, akal manusia. Yang ketiga, mencuri. "La yasriqus sariqu hina yasriq wa huwa mu'min," kata Rasulullah. Tidak mencuri orang yang mencuri itu ketika dia mencuri dia beriman. Nah, mencuri ini dilarang keras karena mengambil harta dengan cara yang batil. Mencuri. Mencuntan ja kita. Mencuri itu mengambil harta orang secara sembunyi. Akhdzu malil ghair bi hirzi mislihi khufyah. Ta'rifnya sariqah itu. Mencuri harta orang lain secara sembunyi yang letaknya di tempat yang tersembunyi, di tempat yang aman. Nah, orang yang mencuri harta seseorang hilang imannya, kita bayangkan bagaimana kalau orang yang merampok. Merampok. Lebih lagi. Kalau orang yang merampok sudah lebih daripada mencuri lagi, kita bayangkan bagaimana orang-orang yang korupsi itu. Mencuri masih mengambil harta seikung orang, merampok masih mengambil harta sebuah rumah paling-paling. Coba orang-orang korupsi itu mengakibatkan jutaan manusia yang sengsara. Adalah iman lagi? Kada punya iman lagi orang yang sedang korupsi itu. Jelas dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jutaan masyarakat nang sengsara gara-gara korupsi ini. Minyak jadi larang, listrik sapajah-pajah, semua larang gara-gara apa? Korupsi. Tentu orang yang koruptor itu jelas sudah kada punya iman lagi. Bila orang kada punya iman, dia melakukan satu ibadah ngarannya kemunafikan. Orang munafik, orang kada punya iman, tapi dia sembahyang, ke langgar, naik haji, itu munafik. Hatinya kada punya iman. Jadi inya berbuat baik hanya minta tangguh banar haja. Minta tangguh. Pada aku orang nang sosial, pada aku orang nang ahli ibadah, aku suka kebaikan, aku suka habaib. Padahal imannya kadada. Nah. Jadi iman kita bertambah kalau kita taat kepada Allah. Iman kita bertambah kalau kita dekat dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Iman kita turun habis kalau kita melakukan beberapa macam hal maksiat-maksiat tadi. Nah, itu alladzina yu'minuna bil ghaib, orang-orang yang beriman dengan gaib, dengan yang gaib. Yang kedua, kunci keberuntungan tadi adalah iqamus salah, mendirikan salat, menegakkan salat. Menegakkan salat lain dengan orang yang mengerjakan salat. Orang nang manajak tihang lain lawan orang yang menegakkan tihang. Manajak tihang ja. Asa batajak haja, cundung ke mana kada jadi masalah, asa batajak. Tapi kalau menegakkan tiang, nah, tegak. Allah mencela orang-orang yang salat dalam Al-Quran, Allah memuji orang yang menegakkan salat. Fawailun lil musallin. Celaka orang-orang yang sembahyang. Dicela Allah. Tapi Allah menyuruh kita bukan sekedar sembahyang, tapi wa yuqimunas salah, mendirikan sembahyang. Kenapa sebabnya? Karena bila kita mampu mendirikan salat, maka itu akan menjadi benteng kita daripada perbuatan segala maksiat. Itu gunanya. Kaya apa mendirikan salat itu? Kaya apa sembahyang kita supaya bisa tegak? Para ulama, ulama suluk mengatakan bahwa yang dimaksud dengan iqamus salah, mendirikan salat itu adalah fi'lus syurut wal arkan was sunan wa tarkul mubtilat wal muharramat wal makruhat zahiran wa batina. Mendirikan salat itu melaksanakan syarat, rukun, dan sunat sembahyang. Meninggalkan yang membatalkannya, meninggalkan yang haram yang kada membatalkan, dan meninggalkan yang makruh. Kalau kita sembahyang tuh kita kawa melaksanakan seperti itu, nah, kita sudah menegakkan salat. Melakukan syarat sembahyang, suci, menutup aurat, menghadap kiblat, tahu cara-cara sembahyang. Rukun sembahyang, gawi dengan bujur. Sunat-sunat sembahyang, laksanakan. Sunat sembahyang macam tasyahud awal, macam kunut, macam doaul istiftah, macam membaca surah sesudah Fatihah. Itu sunat-sunat sembahyang. Kita gawi nang sunat-sunatnya, tinggalakan nang membatalkan sembahyang. Tinggalkan pula yang haram-haram yang kada membatalkan sembahyang. Kan dalam sembahyang ada perbuatan yang haram tapi kada membatalkan dengan sembahyang. Contohnya, ujar ulama fikih mencontohkan seperti mentasydidkan yang tidak bertasydid. Satu contohnya, misal Maliki yaumiddin. Nah, kan padahal kada bertasydid Maliki yaumiddin. Nya bertasydid Maliki yaumiddin. Itu haram, tapi kada batal sembahyangnya. Nah, ditinggalkan jua itu. Kita biasa membaca iyyaka na'budu, adanya iyyaka na'buda. Nah, itu haram, tapi kada membatalkan sembahyangnya. Nah, jangan digawi nitu. Wal makruhat, dan meninggalkan nang makruh-makruhnya. Nang makruh macam apa contohnya? Seperti meninggalkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, makruh. Meninggalkan tasyahud awal, makruh. Nah, segala nang makruh ditinggalkan jua. Baik zahir maupun batin, kita kawa melaksanakan itu, kita ngarannya adalah yuqimunas shalah, menegakkan, mendirikan sembahyang. Jadi, amun sembahyang kita mungkin kada kawa cagat, ibarat bapasang lut miring sedikit, cuma jangan terlalu miring. Nah, ini miringnya bilang parak banar lawan rabah. Memang untuk tegak lurus tuh sulit kita sembahyang. Tapi kata Rasulullah, wa qaribu, amun kada kawa nang pas, parak pas barang. Nah, wa qaribu. Rasulullah bersabda, "Kam min qaimin hazzuhu min salatihi ta'ab wan nasab." Berapa banyak orang yang sembahyang hanya dapat susah payah lapah. Kenapa? Nah, karena sembahyangnya ditolak oleh Allah. Miring. Menanjak tihangnya miring banar, kada diterima oleh nang ampun rumah. Nah, terpaksa maulangi. Innal abda la yusalli shalah la yuktabu lahu sudusuha wa la usyruha wa innama yuktabu lil abdi min salatihi ma aqala minha, rawahu Abu Daud. Bahwa seorang hamba sembahyang tidak ditulis seperenamnya, kada ditulis, sepersepuluhnya kada dapat. Hanya ditulis dari sembahyang itu yang mana kita sadar waktu sembahyang itu. Kita waktu ruku, kita sadar kita ruku. Kita i'tidal, kita sadar kita sedang i'tidal. Sujud, kita sadar kita sedang sujud. Nah, itu nang ditulis oleh Allah, nang diterima. Nah, mendirikan salat ini. Yang ketiga, infaqul mal bi wajhin masyru'. Menafkahkan harta yang halal di jalan syariat. Ada nang wajib macam zakat dan mengungkusi keluarga. Ada nang sunat, membantu fakir miskin, membangun masjid dan sebagainya, itu nang sunat. Infak malil halal, yang diberikan itu, yang dinafkahkan itu adalah harta yang halal. Kalau hartanya harta haram, jangan dinafkahkan. Kenapa? Kembaliakan kepada ampunnya. Kita ini beisi harta haram, diwakapakan jangan. Unjuk lawan ampunnya siapa? Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man asaba malan min ma'sam fawasala bihi rahima aw tasaddaqa bihi wa anfaqahu fi sabilillah, jama'allahu dzalik jami'a, tsumma qadzafahu finnar," rawahu Abu Daud. Siapa yang dapat harta dari jalan dosa, dapat harta melalui cara yang haram, kemudian dia berikan kepada keluarganya, dia sedekahkan, dia bagi-bagi duit itu, nanti di akhirat Allah kumpulkan semua itu, Allah timbai ke dalam neraka. Qadzafahullah finnar, qadzafahullah finnar. Allah lemparkan. Jadi basadakah, menyumbang duit nang haram itu Bukan maulah pahala, memberati. Kenapa? Duit haram itu mustinya dibulikakan kepada ampun nang berhak siapa. Nah, itu. Riba contohnya. Nah, kita misalnya bekerja, bagawi, menghutangakan duit lawan orang. Rentenir. Orang bahutang lawan kita sejuta, jadi 1.200.000. Bisa 1.700.000 jadinya. Berarti kita melakukan riba. Nah, berjalan sekian bulan, sekian tahun. Kita hendak tubat kepada Allah. Kayak apa cara tubatnya? Pertama, berhenti. Ampih, jangan lagi. Nang kedua, nang kita tagih itu modal aja. Ra'sumalih. Nang kita ambil modalnya berapa? Modalnya sejuta, ambil sejuta pulang. Nang berapa tahun bulan kita mengambil duit orang itu, kita kembalikan kepadanya. Nah, tubat daripada riba macam itu. Kalau kada macam itu, belum tubat. Berapa tahunnya tiap bulan mencicil lawan kita. Nah, musti dibulikakan, ini duit ikam nah, kada ampunku, kada halal bagi aku, aku minta maaf, ridha lawan ikam, tamakan duit ikam, bulikakan. Nitu mustinya, jangan duit bunga nitu disumbangakan, disosialakan, itu salah kaprahnya. Nah, agama mengatur demikian, bulikakan ampunnya. Amun ampunnya pang kadada lagi, mati, anaknya warisnya, warisnya mati jua, unjuk kepada kepentingan orang-orang Islam, ulahakan jambatan kah, ulahakan apa kah. Nah, kaya itu caranya. Itu amun kawa kita menghitung. Nang ngalih ini kebanyakan begawi harta nang haram, handak tubat lalu kada kahitungan lagi macam apa caranya. Nah, ini sulitnya. Di sini ada mancuntan, di situ ada riba, sini ada nipu orang, situ ada manang pamainan, takumpul duit macam-macam di rumah. Nah, duit bedagang jual beli ada jua nang halal. Nah, sudah berapa tahun berjalan macam itu, handak batubat. Nah, ini sulit. Dan biasa orang macam ini sampai mati kada mau batubat lagi. Biasanya. Kangalihan mahitungnya nitu. Jadi infaqul malil halal fi wajhin masyru'. Yang ketiga, menafkahkan harta yang halal pada jalan syariat, jalan yang dibenarkan. Jadi duitnya duit halal, menggunakannya pun ke jalan yang dibolehkan, diizinkan oleh syariat. Yang keempat daripada kunci keberuntungan dunia akhirat adalah beriman dengan Quran dan beriman dengan kutubus samawiyah. Abi Dzar pernah bertanya kepada Rasulullah, "Kam kitaban anzalallah?" Wahai Rasulullah, berapa jumlah kitab yang diturunkan Allah ke dunia ini? Qala, menjawab Rasulullah, "Mi'atu kitabin wa arba'atu kutubin." 104 kitab jumlahnya. Nang diturunkan Allah kepada nabi-nabi sejak Adam sampai Rasulullah ada 104 kitab. Nah, itu wajib kita percaya bahwa kitab-kitab samawi itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anzalallah ala Syits khamsina sahifah. Allah turunkan kepada Nabi Syits, anaknya Nabi Adam, 50 kitab, 50 lembar. Wa ala Akhnuh thalathina sahifah, Nabi Idris 30. Wa ala Ibrahim, Nabi Ibrahim, asyra sahaif, 10. Wa anzala ala Musa qabla Taurat asyra sahaif, Nabi Musa sebelum diberi Taurat dapat 10 jua. Kemudian wa anzala Taurat wal Injil waz Zabur wal Injil wal Quran. Jumlah 104. Itu nang wajib kita percayai. Nah, yang terakhir, kunci daripada keberuntungan itu adalah al-yakin bil akhirah. Yakin dengan akhirat. Beriman dengan yang gaib. Nang anam perkara rukun iman, rukun iman nang anam tu gaib, termasuk gaib. Mendirikan salat, kemudian lagi menafkahkan harta yang halal di jalan disyariatkan. Yang keempat, beriman dengan kitab-kitab Allah. Yang kelima, terakhir, beryakin dengan akhirat. Yakin tu nang apa artinya? Karena sudah jadi bahasa Indonesia. Yakinlah ikam, jar. Nah. Yakin ada sedikit berbeda dengan iman. Imam Sahal At-Tustari mengatakan yakin itu al-iman ma'az ziyadah. Iman plus artinya yakin. Nah. Artinya kalau orang itu beriman belum tentu punya keyakinan. Tapi kalau orang sudah yakin, dia pasti beriman. Dengan akhirat dia yakin. Akhirat itu mulai kubur. Akhirat. Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kubur itu adalah tempat pertama dari tempat-tempat akhirat. Nah, percaya dengan kubur, yakin dengan kubur, yakin dengan segala macam akhirat, timbangan, mizan, neraka, surga, sirat, dan lain-lain. Nah, yakin ini yattasifu bil quwwah wad dha'af. Yakin ini bisa kuat, bisa lemah. Kayak iman jua. Tapi intinya yakin ini la syak, tidak ragu-ragu. Kita kada ragu-ragu, ngarannya minimal yakin. Sekurang-kurang yakin, tidak ragu-ragu. Tapi nang kada ragu-ragu ini belum tentu kuat. Contohnya, kita kada ragu-ragu lagi bahwa kita bakal masuk kubur. Ragu-ragu lah kita? Kada ragu-ragu. Yakin. Kuat kada? Nah, ini masalahnya. Kalau kuat keyakinan kita, kita mesti membangun kubur mulai saat ini. Padahal kita kada ragu-ragu. Cuma yakinnya belum kuat. Lalu kita urusan kubur nih kaina-kaina, gampang-gampang. Nang penting urusan isuk, isuknya dipikirakan. Karena keyakinan kita hanya inggat minimal, inggat minimal. Semuaan kita kada ragu-ragu kubur itu ada. Semuaan kita kada ragu-ragu ada siratal mustaqim menuju surga. Tapi kita kada mempersiapkan diri kayak apa supaya lewat sirat itu cepat dan selamat. Jangan lambat selamat, bawahnya neraka itu. Siratal mustaqim itu nang penting cepat selamat. Kita kada ragu-ragu siratal mustaqim itu ada, tapi kita kurang persiapan. Kenapa? Keyakinan kita kurang. Nah, berarti kita beriman, beriman sudah. Jadi yakin ini lebih dari sekedar iman. Nah, yakin dengan akhir. Rasulullah bersabda, "Ta'allamul yakin." Pelajari yakin itu. Karena sedikit amal dari orang yang yakin jauh lebih berharga daripada banyak amal tapi dia kurang yakin. Sabda Rasulullah demikian. Kayak apa cara belajar yakin itu, para? Imam Ghazali mengatakan cara belajar yakin itu adalah jalisul mukinin. Kawani orang-orang yang yakin. Jangan bakawan lawan orang nang lemah keyakinannya. Taumpat jua lemah kita. Dekat-dekat semajlis dirancaki lawan orang-orang yang punya keyakinan kuat. Niscaya menjalar kepada kita, keyakinan itu menjadi kuat jua. Nah, bila lima perkara ini sudah kita peroleh, Allah mengatakan, "Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun." Merekalah orang-orang yang berada di atas petunjuk Tuhan dan merekalah orang-orang yang beruntung, sukses, bahagia dunia dan akhirat. Nah, hingga situ dulu. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله. ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.